Azul, ansuf yis-wen, wansuf yis-went ɣer srid akini, aql-aɣ s lferḥ d ameqqran i d-nuɣal ɣur-wen akken ad d-nawi kra n yisallen ɣef temdint n Tizi Uzzu, ɣef la JSK, ɣef wayen i ɣ-d-izzin d wayen d-iḍerrun i tudert-nneɣ, i tamiwin-nneɣ. Ad tt-id-nebdu, ma tebɣam, s sin wawalen i d-ufiɣ tura akkagi di Facebook, yenna-ak, ɛla ḥsab ayen i t-semman imusnaw ameqqran Einstein, yenna-yasen, ma tesɛam ugur, ma tesɛam un problème, tḍemɛem wid ixeddmen tasertit ad t-ifru, lmeɛna tesɛam sin les problèmes. Lmeɛna-s ur ttkalayet ara ɣef wid ixeddmen tasertit ad tt-frun. D aproblème nniḍen ay wen-id-kṛihen, neɣ ad uɣalen sin les problèmes. Ma tesɛam un problème, ad uɣalen sin. Ihi, d acu ara wen-id-iniɣ, azul fell-awen, merḥba yis-wen i tikkelt nniḍen ɣer srid akini, anda ad nqeddem, ad d-nefk kra isallen ɣef tmurt-nneɣ, dagi, di tmurt n Leqbayel, di tmurt n Lezzayer, ad d-nawi ɣef la JSK, ad d-nawi diɣenni ɣef la grève générale d wayen iḍerrun akkit i le mouvement akini yebɣan abeddel n le système di tmurt-nneɣ akken ad ɛicen yimdanen akken ilaq, mačči akka i nettɛic merra, aṭas iɛekkiren, aṭas n lmacakil i nesɛa. Donc, ad d-nawi ɣef wayakini, imahat ad d-nebdu s la grève générale i d-yellan ass-akini, dagi di temdint n Tizi Uzzu, ur d-heddreɣ ara anda nniḍen, axaṭer anda nniḍen llan ttawilat nniḍen, mebla ccek, am ayen yeɛnan ama di temdinin i d-iqerben ar Tizi Uzzu, neɣ anda nniḍen di tmurt n Lezzayer, ula di Lezzayer tamaneɣt, neɣ Alger la capitale, la grève générale teṭṭef tamurt merra, ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen. Dagi di Tizi Uzzu, xayreɣ-awen-id kra n ttṣawer, nesɛedda-awen-id kra de vidéos ass-akini, anda d-banen les magasins ɣelqen. Tzemrem ad truḥem ar Kabylie News Télévision, anda ad twalim les vidéos-agi, ad twalim amek ass-akini c'est une grève générale, vraiment, ur tt-neẓri ara akkagi, même i lɛehd-nni, le MCB, asmi llant les revendications amaziɣ, ur tt-walaɣ ara, nekk ur tt-walaɣ ara la grève générale aussi réussie, akka am ubrid akini, imi menɣir kra les boulangeries i ixedmen, ladɣa dagi centre-ville yexdem yiwen di ṣṣbeḥit, ar lefjer, yessardi lxebz-is, umbeɛd yeɣleq. Walaɣ tefteḥ une pharmacie, ayen nniḍen, kulci yeɣleq, kulci yeɣleq. Leqhawi, tefteḥ yiwet lqahwa ɣer lefjer, ṣṣbeḥ, umbeɛd melmi swan lqahwa, wid i d-iruḥen imẓillan i d-yerzan ɣer lǧameɛ, teɣleq ula d nettat. D'ailleurs, ur d-tessarb ara lgaṭu, ur d-tewwi ara lgaṭu, akken twulef ttawin-d lgaṭu. Donc, tebna ɣef wayakini, bnan ɣef wayakini, balak ur ẓran ara belli ad xedmen, ur sen-id-sserbin ara diɣenni, dɣa yeɣleq uqehwaǧi-nni. Donc, acu ara wen-d-iniɣ, ma tebɣam ad d-nesɛeddi ttṣawra akini i wen-id-heggaɣ, i wen-id-wwiɣ, ad tent-id-twalim, ma tebɣam ad wen-id-sfehmeɣ diɣenni anda llant ttṣawra akini. Nebdu s tteswira-agi tamezwarut, takini d tteswira i d-yezgan di tlemmast n temdint akk-ya, deg ubrid-nni yetteddun ar le rond-point-nni i qqaren le rond-point du Printemps Noir, imi ara truḥeḍ ad tedduḍ ar lǧiha n sbiṭar. Donc, les magasins-nni akk ɣelqen, sbin-d même lbanka-nni n CRM ad yeɣni teɣleq, akka tettwalim dihina. Umbeɛd, syin akkin, dakini d la descente-nni n l'université. Mi ara tṣubbeḍ l'université ar d akessar, ɣelqen akken ma llan, aṭas i ixeddmen dihina, ssufuɣen, znuzuyen la glace, ula di ccetwa, d abrid n l'université, donc, dihina ɣelqen diɣen complètement, ladɣa les étudiants dɣa xedmen ass-agi rassemblement daxel l'université. U kemmlen, nnan-ak, xaṭer nniqal yeffeɣ-d, bac ad ffɣen les vacances, taggara nutni ugin ur tteffɣen ara les vacances. Dakini akka tettwalim, dakini le rond-point du 20 avril, mazal-it c'est un rond-point, d ṣṣeḥ. D acu tulawin-nni irefden ayennat, kksen-tent syakini, tura c'est un grand, c'est un pont, un pont yellan deg umkan. Akka tettwalim la circulation ur teqwa ara. Ttṣawra-kini ṭṭfeɣ-tent-id gar saɛtin u nneṣ d 3 tmeddit. Ṣubbeɣ ɣer la Nouvelle Ville, donc ṭṭfeɣ ttṣawra-kini i d-tettwalim di rond-point du 20 avril, akka i s-qqaren. Dakini akka tettwalim les magasins-nni akk i d-iṣebḥen seddaw la tour ɣelqen complètement. Ulac wi ifetḥen. Dakini d abrid yettawin ar d asawen, ar boulevard Ɛemyun, amek i s-qqaren, ɣelqen akk diɣen les magasins-akini, dakini complètement. Voilà, dakini ad nuɣal d abrid, wakini d ṣṣebḥit i t-id-newwi, ɣelqen les magasins, akka tettwalim, ulac wi ifetḥen, newwi-d diɣen ttṣawar ṣṣbeḥ, ttṣawar ṣṣbeḥ, ma tebɣam ad tent-id-twalim diɣen. Ɣelqen akkit, la rue de la Paix, akka tettwalim, la rue de la Paix, akka tettwalim dakini, dima di la rue de la Paix, voilà, di tlemmast n temdint n Tizi Uzzu, akka tettwalim, waki d abrid-nni yettawin ar lycée Ɛmiruc, zdat le monument, donc les magasins-nni llan zdat le monument, ruḥ akkin ar tamayin, ulac, kulci, kulci yeɣleq, kulci yeɣleq, d acu tikni ttṣawra-kini, wwiɣ-tent-id ṣṣbeḥ zik, ɣef lewhi n 9, 9:30, 9:15 akkenni. Wakini d abrid yettawin ar la BNA, akka ar d asawen-ina, anda ttbinen sin irgazen ileḥḥun, deffir-nsen tella la BNA, muɣlet ɣara, voilà. Dakini, dima di centre-ville, akka tettwalim, kullec yeɣleq, kullec yeɣleq, kullec yeɣleq, yeffeɣ-d wawal, ur tteffɣen ara yimdanen, ur xeddmen ara, ur ttuqimen ara. Donc, kullec yeɣleq, lbanka tɛedda-ɣ-d, nwala-tent ɣelqent merra. Voilà, akka tettwalim, tettṣawar la ville, ɣelqen, dakini ṣṣbeḥ. Ṣṣbeḥ akk-ya, aboulanger akken yezzenz lxebz-is, umbeɛd yeḥbes, akka tettwalim, c'est une grande chaîne i yellan zdat lmagaza-ines. Akka neṭṭef-iten-id mebɛid, rrif la boulangerie akked la boucherie i yellan dihina. Donc, wakini akkit, ula d marché couvert, marché couvert centre-ville, yeɣleq, akka tettwalim tiwwura-ines, ɣef 9, mi d-nɛedda ɣef 9, nufa-t-id yeɣleq, xas llan wid yeznuzuyen lxeḍra berra deg ubrid akkagi, zdat umarci-akini, nufa-d llan wid yeznuzuyen dinna, nufa-d yiwen ukummerṣu, diɣenni yeznuzuy, yiwen ukummerṣu yefteḥ lmaḥel-is rrif la boulangerie-nni. Donc, d wikini i d ttṣawar i bɣiɣ ad tent-id-fkeɣ ɣef la grève générale akkenni i d-yellan dakkenni di Tizi Wezzu, amek i s-tebɛen daki Tizi Wezzu. Nniɣ-awen nufa-d lbankat ɣelqent pratiquement, ulac, ixeddamen ur d-ruḥen ara, xaṭer ttawilat usiweḍ diɣen ulac. Donc, voilà, d tagi la grève générale dagi di Tizi Wezzu. Elle est suivie, zemreɣ ad d-iniɣ, 80, 90, 98%, 98%, ma llan wid ixedmen akka ciṭuḥ, mais à 98% ur xdimen ara. Voilà, wid les fonctionnaires, ma l'administration-nneɣ, ulac wi ixedmen, le mot d'ordre i d-yeffɣen, ar tura ur d-iban ara anwa i d-yefkan le mot d'ordre akkenni, mais yettwatbeɛ, ce qui est extraordinaire, ur ẓran ara yimdanen mi tebɛen, tellement, tellement ɛyan, bɣan ad d-beggnen belli ɛyan, ɛyan i lḥala i ɣur tessaweḍ tmurt-nneɣ. D acu kan, neḍmeɛ, neḍmeɛ s liser ara beddlent tlufa, s liser ara uɣalent tlufa ara lḥunt akken i ttaqa ar zdat, s liser ara nefru, ara nberzet tilufa-nneɣ, ara tent-berzen ama d isertiten, ama d agdud, ama d tamiwin nniḍen i izemren ad beddlen tamsalt, lḥala-nneɣ di tmurt n Lezzayer. Tameddit akken yeffeɣ-d lexbar belli aselway n tegduda, Mass Ɛebdelɛaziz Butefliqa, yeqqel-d ar tmurt. Ttrajun imdanen amek ad d-yini ma mazal-it ad yexdem le cinquième mandat neɣ xaṭi. Ttrajun imdanen diɣenni, bɣan ad ẓren le Conseil constitutionnel d acu ara d-yini ɣef temsalt n la candidature n Mass Ɛebdelɛaziz Butefliqa, est-ce que ad yeqbel dossier-ines neɣ xaṭi, axaṭer aṭas i t-yeqqaren yenḍer, ur yezmir ara ad yeṭṭef tigduda, donc ad yeṭṭef la présidence, taselwayt n tegduda. Donc, kulci icudd deg ussan-agi, seg wass-agi s uzekka, 11 meɣres, arma d le 13, le 13 ara d-ibin kullec, ncallah d lxir ara d-ibinen i tmurt-nneɣ, ncallah d ayen, d lehna ara d-yawi akkit i tmurt-nneɣ. Donc, d wagi bɣiɣ ad wen-t-id-awiɣ ass-akini ɣef wayakini, l'événement principal, ihi, akka t-id-nniɣ akkagi, d ayakini, d la grève générale akini, c'est une grève générale ara yelḥun ɣef 5 ayyam, ur neẓri ara tura amek ara telḥu, axaṭer aṭas i d-yewwten deg uɣlaq akini complet, nnan-ak ama d lebɣi, d ssrabes n baylek kan ara iɣelqen, ma d transport, neɣ ayen yeɛnan la santé, ayen yeɛnan même les commerces, les petits commerces akken ilaq ad fetḥen, axaṭer ilaq ccɛeb akken ma yella, lɣaci ilaq ad uqmen, ad afen anda ara d-qḍun, ma ulac diɣenni am ticki yexdem la grève ɣef yiman-is yiwen, yenna-yak, ayen d-yeffɣen di Facebook, nnan-d ad fetḥen ṣṣbeḥ arma d 8, umbeɛd ad ɣelqen arma d tameddit, 4 n tmeddit d asawen. Meɛna-s, les horaires administratifs-nni i txeddem ddewla, i txeddem ssrabes n ddewla, dinna ad ɣelqen, tout le monde va fermer, ɛla ḥsab akken t-id-nemlal, i t-id-nufa, wid i d-iproposin bac ur tettili ara l'anarchie, bac ad frunt temsal, ncallah, s lehna. Donc, d waki bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ. Tura, ma tebɣam, ad nuɣal ar unat, ar la JSK. La JSK, d acu ara wen-d-iniɣ, ayen iceɣben la JSK, mebla ccek, lmatch i d-itteddun, niqal, ɛla ḥsab la programmation officielle, le 16 mars, ara telɛeb di Lemdeyya, d lmatch à huis clos, Meɛna ffɣen-d kra isallen i d-yeqqaren belli lmatch-agi-nni ad yettwawexxer arma d le 17 mars. Arma d le 17 mars. Umbeɛd ayakini ad rzun tarbaɛt n la JSK, ad terzu ɣer Fransa, ad terzu ɣer Fransa, anda ad temlil tarbaɛt n Red Star, Red Star, akka tettwalim di l'affiche-agi-nni. Donc, Royal Plaza présente match gala JS Kabylie contre Red Star, donc, ad d-yilin ass n 23, ass n 23 meɣres-agi-nni ideg nella. Donc, ad tili, ad tebdu temlilit-agi, xaṭer mačči temlilit-agi, match gala akken s-qqaren, mačči kan ḥaca lfutbol, ɛla ḥsab akken nesla, ad ilin même ula d iḍebbalen ad ilin dinna di lestad. Donc ad yebdu akkit leqdic, ad yebdu ɣef 1:30 ara yebdu di stade Michel Hidalgo di Saint-Gratien. Donc, wi yebɣan ad yerzu, ilaq ad iréservi uqbel, mačči dinna ara iréservi, dinna ulac la billetterie deg umkan, ulac, ɛla ḥsab akken i t-id-nnan. Ssuma, c'est à partir de 25 euros, ça dépend amkan anda ara k-id-iṣiḥ. Akken tebɣiḍ, mais 25 euros d asawen, la billetterie à partir du 1er janvier tebda, i fnac.com, i carrefour.fr, i francebillet.com, akka tettwalim dihna, nnan-awen aucune vente sur place, uniquement en prévente. Ilaq ad tréserviḍ uqbel. L'accès, tzemrem ad terzum s la gare, i la gare Ermont Eaubonne, par RER C ou ligne J et H Transilien. Venir en transport en commun, éviter la venue en véhicule, bla ccek, ulac anda ara testasyunim, axir ad d-truḥem s le RER, i axir-awen. L'info line, tzemrem ad tessiwlem ar 06 25 13 38 84, ad ken-id-xebbren dinna, ad wen-id-fken akk ayen tebɣam, isallen i yeɛnan timlilit-agi-nni ara d-yilin ihi di Fransa. D wagi bɣiɣ ad wen-t-id-awiɣ ass-agi-nni, kan akka d afessas, umbeɛd, nnas ad wen-d-sɛeddi, ad d-ɛiwdeɣ ad d-sɛeddiɣ les images-agi-nni. Umbeɛd, ma yella wi yebɣan ad d-yessiwel, yebɣa ad d-ikumanti neɣ yezmer ad aɣ-id-yessiwel, akken twulfem, ad d-yessiwel. Ad s-id-nǧaweb, ad nehḍer yid-s, wi yebɣan ad d-yessiwel, mreḥba yes. Voilà. Donc, ad nɛeddit ɣer ttṣawer n lmusiqa. Azul, aql-aken d srid seg Tizi Wezzu. D yiwet n tedwilt iwumi nsemma Asawaḍ Yelli neɣ Micro Ouvert. Asawaḍ Yelli ɣef leqdic n JSK, win. Allô, allô, allô. Azul fell-ak a Dda Muḥend, lxir fell-ak. Azul a Amal, amek i tettiliḍ, ça va? Ça va, lḥemdullah, kenwi akk ça va? Aql-aɣ ça va. Lḥemdullah. Aql-aɣ la grève. Ah, la grève, ouais, comme j'ai bien. Rǧiɣ-k-in akka mi tfukeḍ lhedra, dɣa, puisque tenniḍ-iyi-d tzemrem ad tessiwlem, du coup, j'ai appelé, quoi. Bien sûr, bien sûr. Bien sûr. Voilà. Et la grève, justement, d lḥaǧa yelhan, mais le service minimum, au moins, ad yili kra les magasins ad ilin, umbeɛd ad xedmen le roulement. Chaque fois, wa ad yili, wa ad yebda. Parce que ad ibla kulci a Dda Muḥend, à 100%, c'est pas possible, hein. Non, c'est vrai, comme transport, ilaq ad yili. Le transport, kra les magasins, surtout, am akka, le magasin n lxeḍra, neɣ, je sais pas, l'alimentation en général, normalement, yiwen neɣ sin les magasins ad yili. Après, nxeddem le roulement, parce que pendant 4 neɣ 5 jours, c'est ça? 5 jours, pendant 5 jours. Eh, quand même, c'est énorme, hein, ben, 5 jours, c'est pas possible, hein. Surtout wid yettdéplacen, llan wid ara idawin les hôpitaux, llan wid, c'est un vrai problème. Les hôpitaux, en parlons pas. C'est sûr, et là, les hôpitaux, les pharmacies, c'est obligé, quoi. Absolument. Voilà, les boulangeries, par exemple, ilaq bnadem ad yawi axbiz, quoi. Absolument. Voilà. Après, c'est bien, franchement, la grève, elle est bien suivie partout, parce que j'ai regardé depuis tout à l'heure, je regardais, j'ai vu qu'elle est suivie franchement partout dans les 48 wilayas. Oui, oui, absolument. Franchement, pour une fois, awal-nsen yeddukel, inchallah, ad yawi ayen yelhan, inchallah. Inchallah. Non, mais yeddukel, c'est une bonne chose, c'est une bonne chose. Oui. C'est un bon signe, hein. En général, parce que, akkagi, c'est-à-dire même les Algériens, même kunwi yellan dihna, tura ad bdun ad ken-ttrespektin. Surtout ma yeddukel ccɛeb, yettmanifesti calmement, civilisé, yettwarebba, et cetera. C'est une bonne image pour l'Algérie. C'est une très bonne image. Donc, même les Algériens, zik ttwalin-ten ad ten-kukrun, ad ten-ḥesben akkit avec la période noire-nni iɛeddan, akken terroriste. Ad ten-ḥesben d les terroristes, ad ten-ttkukrun, tura non, ad ten-walin ziɣ xaṭi leɛbad, ils sont bien organisés, ils sont respectueux, et cetera. Voilà. Wallah, c'est un honneur ad d-iniɣ, je suis un Algérien, une Algérienne. Sincèrement, twalaḍ ara Jean-Luc Mélenchon d acu d-yenna? Non, twalaɣ ara, mais walaɣ kan titre kan, nwiɣ ad s-sleɣ mbeɛd, mbeɛd, voilà. Yenna-yasen i les gilets jaunes, yenna-yasen ilaq ad tḥefḍem amek i xeddmen medden les manifestations. Regardez les Algériens. Ah, voilà. Wallah, ça m'a vraiment, vraiment, ẓid i tcarwi akk ṣṣura, mi sliɣ awal am wagi, sincèrement, parce que ça m'a touché, hein. Bien sûr. Non, là, ça fait plaisir. Nwala quelques images kan ɣef di Lezzayer, surtout, anda i d-ḍrant les manifestations. Nwala vraiment le comportement, imi ara tfak la marche, ttɛeddayen d tarbaɛt akkenni, ttuqamen, jemɛen akkit, ttnitwayen kullec, ouais. Ttnitwayen kullec. Wallah, c'est vraiment formidable. Ouais, ouais. Nekkini daɣen, d acu i d-iɛeǧben daɣen encore, c'est des médecins n Tizi Ouzou i iṣubben sur Alger. Oui, oui, c'est bien, c'est vrai. Yakk d les dames-nni i izedɣen sur Alger, fkan-asen-d lmakla, wa d-yettak aman. Franchement, c'est un truc vrai. Ur tt-imaginiḍ ara akk akka teḍru, sincèrement. Wallah, justement, je vais saisir l'occasion ad d-hedreɣ ɣef yiwen un médecin, un médecin deg winnat, qqaren-as docteur Oukaour, deg winnat, deg Uzellagen. Deg Uzellagen, donc le cabinet médical-ines, yexdem-d une annonce dinna, wwin-tt-id di Facebook, nnan-ak yefteḥ le cabinet médical-ines i d-yezgan les quatre chemins de la gare, yenna-yas il va être ouvert pendant toute la grève akini, de 8 heures jusqu'à 12 heures 30, u ad yexdem les consultations médicales gratuitement. Gratuit. C'est une bonne initiative de lɛali. Bien sûr. Voilà. Tuɣal-d ṛṛeḥma ar wulawen dagini gar Yizzayriyen, c'est formidable. Ah oui, franchement, c'est un truc. Ah non, Izzayriyen, en fait, de leur nature, deg idammen-nsen, wallah, ils sont pas méchants, a Dda Muḥend, ils sont très gentils. Ticki ara ten-yaweḍ yiwen, ticki ara ten-yaweḍ yiwen, i ttuɣalen, ils se défendent, c'est normal. C'est tout à fait normal, voilà, c'est logique, hein. Absolument. Mais ma d-awḍ ar tin n nnif, les Algériens, wallah, yiwen ma iɛedda-d zdat-sen, franchement. Absolument. Eh ben, tant mieux, tant mieux. Eh ben, nettmenni-as, inchallah, ad kemmlen akka kan, tranquillement, il y aura pas de souci, ad kemmlen, inchallah, ad awḍen lebɣi-nsen, inchallah. Inchallah, inchallah. Merci. Aya, kan ǧǧa-yawen lehna, ma nǧa kan i wiyaḍ. Slama, a Dda Muḥ. Aya, bonne nuit, bonne soirée. À vous de même, ṣaḥa. Slama. Donc, akkagi, d Amal i ɣ-d-issawlen di Lyon. Lyon, merci Amal i mi d-ikad tedwilt-agi-nneɣ. Donc, ma tzemrem ad tessiwlem, ula d kunwi, ar 07 72 13 88 88, aql-aɣ dagi yid-wen arama, ad s-nini, imahat, arama d 10, neqqim ciṭuḥ, ad nwalim kan akkit les images-agi d-nhegga. Wa bɣan ad d-ikumanti, mreḥba yes, d acu s tin leɛqel, d lɛali leɛqel, mebla leɛqel, uwamara, les insultes, akkit, ur amint ara les insultes. Les critiques, maɛlic les critiques, meɛna ayennat, la violence verbale diri-tt diɣenni. Il vaut mieux ad neqqar awal lɛali gar-aneɣ, bac akka twalaḍ, twalam la marche akkenni, les marches i d-yeḍran, c'est comme une fête. Walaɣ d akken i Tizi Wezzu, wala c'est formidable, tulawin ruḥent-d, llant kra d tijditin. Voilà, c'est des grands-mères, ad d-tawi llufan ad t-id-tbib, neɣ d yiwen diɣen ad d-yawi mmi-s sufella, d taɛeqquct, akken neqqar nekkni, ad t-id-yawi sur les épaules, taɛeqquct, akken neqqar taɛeqquct. Ad d-leḥḥun en famille, ad d-leḥḥun, wala c'est vraiment formidable. Ça donne une belle image de l'Algérien. De cette façon, il va être respecté à l'étranger. De cette façon, même anda yebɣu iruḥ, on va respecter l'Algérien. On va plus le prendre pour des terroristes qui tuent, qui agressent. Donc, on va, c'est que les retombées, les marches, c'est pas uniquement le système kan, inchallah, ad yeɣli le système, ad ibeddel le système lɛali, ideg azdayri ad yaf iman-is, ama d akini, ama i tmura nniḍen. Donc, les retombées, les marches akini, déjà, c'est akini, c'est la bonne image qu'il donne de l'Algérien, anda, à l'étranger, il va être nécessairement respecté. Il va être respecté pour son calme, pour sa manifestation pacifique, pour son pacifisme, mais il va être également respecté, c'est très important, très important pour son unité. Iddukel, dduklen akk Izzayriyen, ccerqi, lɣerbi, dagi tmurt n Leqbayel, Ssudi, Tamnaṣt, Beccar, kul mkan, dduklen, dduklen, bɣan ad tbeddel fell-asen, bɣan, nnan-d d acu ifesden, ttwalin-t acḥal n lesnin ṣebren-as, nnan-as imahat weḥd-s ara ibeddel, yugi ad ibeddel, tura nnan-t-id bac ad ibeddel, ncallah ad ibeddel, ad d-ifk Rebbi, ad d-ifk Rebbi lewqam, ad d-ifk Rebbi ṣṣwab diɣenni, leɛbad, leɛbad bac, ladɣa imḍebbren, imḍebbren ilaq ad fehmen, mačči dɣa teṭṭfeḍ kan s les institutions, s lqanun, s takini, s takini, ad taddiḍ sya, umbeɛd ur tleḥḥ ara. Donc, ilaq leḥwayeǧ ad lḥunt akken i tlaq, ma ulac rrbeḥ, mačči d lqanun ifesden. Ilaq ad yettwabeddel lqanun iḥeqren tama, yefka lḥeqq i tama, mačči d lqanun. Ilaq lqanun iɛedlen, kullec ilaq ad yili iɛdel. Donc, d wakini bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ. Tura ad nkemmel s les images-ina, ma tebɣam. Twennaḍ i d-ittilin di tudrin akked temdinin, leqdic imedyazen, imyura d inaẓuren, siwlet-aɣ-id ad d-tinim wa d-nini. Yelha leɛqel, telha tegmat, yelha bennu tlufa icebḥen. D wagi d iswi-nneɣ, ma neɛdel iswi, siwlet-aɣ-id ar wuṭṭun-agi, 07 72 13 88 88, s ttawil n Viber. Akken diɣen i tzemrem ad ɣ-id-tessiwlem s ttawil n Skype ar le profil-akini iwumi neqqar Kabylie News, Kabylie News yeddukel. Azul, aql-aken d srid seg Tizi Wezzu. D yiwet tedwilt iwumi nsemma Asawaḍ Yelli neɣ Micro Ouvert. Asawaḍ Yelli ɣef leqdic n JSK, win n twennaḍt i d-ittilin di tudrin akked temdinin, leqdic imedyazen, imyura d inaẓuren, siwlet-aɣ-id ad d-tinim wa d-nini. Yelha leɛqel, telha tegmat, yelha bennu tlufa icebḥen. D wagi d iswi-nneɣ, ma nɛeddel iswi, siwlet-aɣ-id ar wuṭṭun-agi, 07 72 13 88 88, s ttawil n Viber. Akken diɣen i tzemrem ad ɣ-id-tessiwlem s ttawil n Skype ar le profil-akini iwumi neqqar Kabylie News, Kabylie News yeddukel. Bɣiɣ kan ad wen-id-fkeɣ diɣen yiwet n annonce dakini, d yiwen ilemẓi, c'est un jeune étudiant, yesɛa 23 n lesna di leɛmer-is, atah dakini di sbiṭar n Tizi Wezzu, yessergis hématologie, CHU n Tizi Wezzu, yenna-d yeḥwaǧ azal tmanya n leɛbad ara s-d-yettaken idammen chaque jour, n'importe quel groupe sanguin. Yenna-yak, i lbezwir niqal llan les bénévoles i d-yettruḥun. Yenna-yak, meɛna tineggura-yakini depuis un mois, yenna-yak bdan ttxaṣṣan. Yenna-yak, ɣef wayakini iger-d tiɣri bac imdanen ad rzun, ad d-fken idammen-nsen, ad t-ɛiwnen bac pour le sauver. Yenna-yak tzemrem ad terzum ihi ɣer CTS n Tizi Wezzu, donc le centre de transfusion sanguine n Tizi Wezzu, i d-yezgan rrif la place n la Bougie, meɛna ilaq ad tɛeddim deffir la maison n l'environnement, din i d-teṣbeḥ tura, i d-teṣbeḥ le centre akini de transfusion sanguine, anda tzemrem ad terzum ar dinna, wa d-tefkem idammen-nwen, wa tɛiwnem netta, wa tɛiwnem imuḍan nniḍen, axaṭer ttiḥwiǧen yimdanen idammen, ladɣa di teswiɛt akini, teswiɛin am tikini i yuqmen. Donc, tzemrem ad terzum ar dinna, ad d-tefkem idammen-nwen i le jeune étudiant, akkin yesɛa 23 n sna leɛmer-is, yesɛa un problème, problème de santé, ncallah ad t-yecfu Rebbi. Tzemrem ad tessiwlem ar lbuṭun akkin i d-yefka s ttawil n Facebook, 06 63 76 65 19. 06 63 76 65 19, anda tzemrem ad tɛiwnem. Yella numéro wis sin, 05 53 97 47 06. 05 53 97 45 06. Tzemrem ad tessiwlem, ad temsefhamem amek ara tɛiwnem, voilà, donc, lexbar, ad uɣaleɣ diɣen ɣer lexbar, akini nniɣ-t-id yakan, donc, docteur Oukaour, i d-izgan deg Uzellagen, anda le cabinet-ines i d-izgan les Quatre Chemins de la Gare, yenna-yak i lweqt-agi n la grève ad yefteḥ di 8 alamma d 12:30 uzal, anda les consultations ad tent-ixdem baṭel, gratuitement, i les malades ara yerzun ɣur-s. Tanemmirt-ik a docteur Oukaour, docteur Oukaour, akka i d-yeffeɣ dakini s ttawil n Facebook, on n'a pas authentifié, ncallah d ayen lɛali. Tella diɣenni, il y a des bons gestes diɣenni i d-itteffɣen tikkelt ar tayeḍ, nettwali-ten-id, ssefraḥen, wakini d yiwen i d-yefkan l'annonce akini, yenna-yak l'évacuation gratuite des malades aux urgences dans la région la crête de Makouda. La crête de Makouda, yella yiwen yefka-d nnumru-ines bac ad ixeddem les évacuations gratuites de malades en urgence. En urgence, donc, ur ttxelliṣem ara, ɣef wudem n Rebbi i ixeddem leḥwayeǧ-akini, ad t-iɛin Rebbi, ncallah ad s-id-yerr Rebbi kter n wayen yettɛawan, akken yettɛawan netta, ad t-id-iɛawen Rebbi, ara t-ɛiwden ula d leɛbad. Nnumru-ines 07 71, 07 71 14 30 88. 07 71 14 30 88. Ad t-id-ɛiwdeɣ i tikkelt nniḍen, 07 71, surfet-iyi, 07 71 14 30 88. 07 71 14 30 88. Ncallah ur ɣliṭeɣ ara. Siwlut ar daki ticki tuḥwaǧem une évacuation gratuite de malade. Yella yiwen i tama Iɛeẓẓugen, yexdem akkagi, yexdem deux ambulances, yeṭṭef-asent ixeddamen. La prochaine fois, ur d-awiɣ nnumruwat-ines, anda ladɣa win ur yesɛan ara, wid ur yesɛan ara, ad ssiwlen kan, ad d-iruḥ s uxeddam-nni-ines, s ucufur-nni, ad d-iruḥ, ad d-évacuer le malade ar l'hôpital, anda yebɣu yili di tama-ina Iɛeẓẓugen. C'est de bonnes choses à encourager, à féliciter, d leɛbad ilaq ad d-ibin lxir-nsen, ad t-walin yimdanen, bac ad semɛanen yimdanen ɣer lxir. Donc, d wakini i bɣiɣ ad t-id-awiɣ ass-agi diɣenni, c'est l'occasion, atan nenna-d awal fell-as. Tanemmirt-nsen i lexdayem-agi ixeddmen akkagi, wikini. Donc, nettkemmil, mazal ad tkemmel, ad ternu ciṭuḥ tedwilt, qqimet-d yid-neɣ, ma tebɣam ad d-tessiwlem, mreḥba yes-wen, ma ulac, musique. Azul, aql-aken d srid seg Tizi Wezzu. D yiwet n tedwilt iwumi nsemma Asawaḍ yelli neɣ micro ouvert. Asawaḍ yelli ɣef leqdic n JSK, win n twennaḍt i d-ittilin di tudrin akked temdinin, leqdic imedyazen, imyura d inaẓuren, siwlet-aɣ-id ad d-inim wa d-nini. Yelha leɛqel, telha tegmat, yelha bennu tlufa icebḥen. D wagi d iswi-nneɣ, ma nɛeddel iswi, siwlet-aɣ-id ar wuṭṭun-agi, 07 72 13 88 88, s ttawil n Viber. Akken diɣen i tzemrem ad ɣ-id-tessiwlem s ttawil n Skype ar le profil-akini iwumi neqqar Kabylie News, Kabylie News yeddukel. Akka, newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ n wass-akini. Nettmenni ahat teɛǧeb-awen. Newwi-d kra n yisallen, newwi-awen-id ɣef la grève générale akini, newwi-awen-id ɣef kra ɣef la JSK, ladɣa le match contre Lemdeyya i d-itteddun, mazal kra n wussan. Akken diɣen le match contre Red Star ad d-yili di Paris, match gala, anda aṭas n leqdicat ara yilin, mačči ḥaca kan lɛeb n ddabex uḍar, d timlilit tameqqrant ara yilin gar les supporters JSK akk d trebbuyaɛ akka ad walin lfutbol dinna. Nettmenni D tignatin lɛali i ara d-tḥeḍrem. Nettmenni c'est l'occasion ad tbeddem ar tama n JSK, wa truḥem s waṭas ad d-tekkim di tmeɣra-yakini dinna di Lpari. Voilà, donc, tadwilt-nneɣ tewweḍ-d ar taggara-ines, ad ken-ǧǧeɣ di lxir d lehna, ad ken-rreɣ ɣer lmusiqa, wa wen-iniɣ, qqimet di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ i tedwilin i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Voilà.